Yiddishe Meises in Cheder, brought to you by the creator of Shazak Productions, Rabbi Moshe Moskowitz. That's me. I told these stories live to Kita Aleph in Cheder Lubavitch of Chicago during the years of Tufshin Mem Hey till around Tufshin Nun Hey. That's 1985 to 1995. Those were the days of cassette recordings. Hope you'll enjoy listening to these mices as much as I enjoyed telling them. And don't forget, help support these and other educational products by purchasing the amazing Shazak materials, Out of Egypt, Queen of Persia, and Miracle Lights. And now, the Misa. Amol in a country, Czechoslovakia, אין א שטאט פראג האט געלעבט א גרויסער רב און ער האט געהייסן רבי יחזקאל לאנדאו פון פראג, און אין דער שטאט איז געווען א איד וואס זיין נאמען איז געווען פסח. ר' פסח מען האט אים גערופן, ער איז געווען א רבי, אזוי ווי רבי איז א רבי, און ער איז געווען א גוטע רבי, אבער אין די סקול ווער ער געווען האט מען אים נישט באצאלט צופיל געלט, און ער האט געהאט א טאכטער, איר נאמען איז געווען גיטל, און גיטל ס'איז שוין געווען צייט אז באלד גיטל זאל קענען האבן א חתונה, אבער ר' פסח האט נישט געהאט גענוג געלט צו מאכן די חתונה. ר' פסח געזאגט, ווייסט וואס, איך וועל גיין צו אן אנדערע קאנטרי, איך וועל ארויסגיין פון טשעקאסלאוואקיע, זאג אלע צוזאמען, און איך וועל גיין צו אן אנדערע קאנטרי וואו זיי האבן מער געלט, און איך וועל זיין דארטן פאר צוויי יאר, און איך וועל מאכן אסאך געלט און איך וועל קומען צוריק פאר פסח ווייל מיין נאמען איז פסח! סאו, ר' פסח האט געזאגט גודביי צו די פרוי, ביי, סי יו לעיטער, איך וועל קומען צוריק אין צוויי יאר! און געזאגט גודביי צו די קינדערלעך, געזאגט גודביי צו די טאכטער, טאכטער גיטל, ווען איך וועל קומען צוריק וועל איך האבן גענוג געלט צו מאכן א חתונה פאר דיר, געזאגט גודביי צו אלעמען, און איז געפארן צו אן אנדערע קאנטרי, וואס די נאמען פון די קאנטרי איז האנגארי, Hungary, דארטן זענען מענטשן זייער הונגעריג, דערפאר הייסט עס האנגארי. מאמי איך בין אזוי האנגערי. אקעי, און? קען איך האבן א פיצא צו עסן איך בין זייער האנגערי. און געגאנגען צו האנגערי, און דארטן האט ער געפונען א ארבעט אין א חדר וואו זיי באצאלן אסאך געלט, און ער האט געארבעט אזוי שווער פאר צוויי יאר צייט, און ער האט אלעמאל געלייגט די געלט אין א קליינע זעקעלע וואס ער האט געהאט. האט ער געלייגט די געלט, און נאך צוויי יאר, ס'איז געווען פאר פסח, און ר' פסח פאר פסח האט געוואלט גיין אהיים פאר פסח צו זיין שטוב, און אלע וועלן זאגען העלאו פסח, סאו ר' פסח האט געזאגט איך וועל גיין פאר פסח צו מיין שטוב פאר פסח, ווייל באלד גייט זיין פסח האט ר' פסח געזאגט. זאג אלע צוזאמען. האט ר' פסח געזאגט. אז איך וועל באלד קומען אהיים פאר פסח, פאר מיין שטוב פאר ס'איז פסח, און ר' פסח האט נישט געוואלט ספענדען צופיל געלט פאר די טריפ אויף צוריק, האט ער געהערט אז ס'איז דא א מענטש וואס די מענטש גייט אויך פארן צוריק צו טשעקעסלאוואקיע, און ס'איז געווען מיסטער וויינמאן, מיסטער וויינמאן האט געהאט א גרויסע פעקטארי פון וויין אין האנגערי, און פאר פסח גייט ער צוריק צו זיין קאנטרי טשעקאסלאוואקיע, און דארטן אין טשעקאסלאוואקיע פארקויפט ער די וויין וואס ער האט געמאכט אין האנגערי. האט מיסטער וויינמאן געהאט א גרויסע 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 וואגן פול מיט וויין. און ר' פסח געגאנגען צו מיסטער וויינמאן געזאגט קען איך פליז גיין אין דיין וואגן צו האנגארי און דו ווייסט וואס איך וועל זיין די משגיח. אינגלעך, מען דארף האבן א משגיח, משגיח איז דער וואס נעמט קער צו זען אז אלץ איז כשר. און א גוי טשעפעט נישט די וויין, ווייל חס ושלום אויב א גוי וועט טשעפען די וויין איז די וויין נישט כשר, דאס הייסט יין נסך. סאו האט ער געזאגט, ווייסט וואס, איך וועל זיין די משגיח, איך וועל גיין אין בעק פון די וואגען, איך וועל היטען אויף די וויין אז קיין גוי וועט נישט טשעפען דאס, און דערנאך דו וועסט, און אזוי וועסטו נעמען מיר צו האנגערי און איך וועל האבען א פרי רייד, דיעל? האט מיסטער וויינמאן געזאגט, א דיעל, זיי שוק הענדס און דאס איז געווען די דיעל. ר' פסח האט גענומען זיין זעקל מיט געלט, פול מיט געלט פאר זיין טאכטער'ס גיטל'ס ח. און ער איז געווען אזוי צופרידען אז יעצט גייט ער זען זיין משפחה וואס ער האט שוין נישט געזען פאר צוויי יאר. איז ער געגאנגען אויף די וואגען, ס'איז געווען זייער א שעיקי טריפ, באונסינג אפ ענד דאון, און פיינעלי עס איז געווען שבת, און מען קען נישט גיין אויף די וואגען אויף שבת, זענען זיי געקומען צו א האטעל פאר שבת. אבער ר' פסח האט נישט געוואלט לייגען די געלט אין די האטעל ווייל ער האט נישט געוואלט אז עימיצער חס ושלום זאל גנב'נען דאס, סאו ווען קיינער האט נישט געקוקט האט ר' פסח גענומען די זעקל פון געלט און ער האט עס געלייגט צווישען די בערעלס פון וויין אז קיינער האט נישט געקוקט. אבער רילי? עימיצער האט דאס יא געזען. באם באדאם באם באם אלע צוזאמען! און ר' פסח איז צוריק געגאנגען אריין אין די האטעל, און ער האט אנגעטאן לכבוד שבת קודש, שבת קודש, שבת קודש, גרייטן זיך אידן צום שבת קודש, שטארק צופרידן מיט שבת קודש, און ער איז האט געהאט א שיינע שבת, נאך שבת, ווען ער נאכדעם וואס ער האט געמאכט הבדלה איז ער געגאנגען צוריק אין די וואגן און ער האט געזוכט די געלט, און ער האט נישט געפונען די געלט. Oh my God! וואס גייט זיין? איך האב נישט די געלט! איך האב געארבעט פאר צוויי יאר צו מאכן די געלט און יעצט איך האב נישט די געלט פאר מיין טאכטער גיטל ווער האט עס געגנב'עט? I know ווער האט עס געגנב'עט האט ער געטראכט, איך ווייס ווער האט עס געגנב'עט, פראבעבלי מיסטער וויינמאן. רייט, מיסטער וויינמאן האט עס געגנב'עט האט ער געזאגט, איך וועל נישט שרייען אויף אים, איך וועל נאר רעדן שטילערהייט און איך וועל זאגן אים צו געבן צוריק צו מיר די געלט. מיסטער וויינמאן, איך האב איך האב געארבעט צוויי יאר אזוי שווער אזוי שטארק, איך האב געשוויצט, איך האב שוין נישט געזען מיין גאנצע משפחה צוויי יאר, און איך האב געלייגט מיין געלט דארט אינצווישן די וויין, און יעצט איך קען דאס נישט געפינען. דו זאגסט צו מיר אז איך האב דאס גע'גנב'עט? איך האב דאס נישט גענומען, פארוואס דארפסטו מיר זאגן דאס? אבער איך ווייס נישט ווער האט עס גענומען און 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 קיין אנדערע מענטש איז נישט געווען דארטן, סאו אפשר קענסטו פליז, איך וועל קיינער נישט זאגן, אבער פליז גיב מיר צוריק די געלט, איך דארף דאס האבן, איך האב געארבעט אזוי שווער. דו ווייסט וואס, אויב דו ווילסט האבן אביסל געלט פאר צדקה, איך קען דיר געבן, אבער איך האב דאס נישט גענומען, וואס ווילסטו פון מיר? דריי מיר נישט קיין קאפ! סאו, ר' פסח האט גארנישט געשריען אויף אים, ער האט געטראכט, דו ווייסט וואס, ווען איך וועל שוין קומען, אנקומען צו טשעקאסלאוואקיע אין פראג, וועל איך גיין צו די גרויסע רב פון די שטאט, און אפשר וועט ער מיר קענען העלפן. נו, איז ער ווייטער געפארן, ס'איז שוין געווען נאך שבת, און אויף מיטוואך זענען זיי אנגעקומען צו דער שטאט, און ר' פסח איז אנגעקומען מיט גארנישט קיין געלט, און ער האט געזאגט די גאנצע משפחה האלא שלום עליכם, אבער איך האב גארנישט קיין געלט. וואס? דו האסט גארנישט געווען צוויי יאר וואס איז געטאן? עימיצער האט גע'גנב'עט די. אבער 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 איך ווייס וואס, אפשר זאל איך גיין צו די רב איך וועל זאגען די רב און אפשר ער וועט מיר העלפען. סאו ער איז געגאנגען צו די רב און געזאגט צו די רב די גאנצע מעשה. איך בין געגאנגען אוועק פון מיין שטוב פאר צוויי יאר, איך האב געארבעט. געארבעט אזוי שווער, און און דערנאך איך געמאכט אסאך געלט אין האנגערי ווייל זיי צאלן אסאך געלט אין יענע חדר, און דערנאך און דערנאך איך בין געגאנגען אהיים מיט מיסטער וויינמאן מיט די גאנצע וויין אויף די וואגען, און איך האב אוועקגעלייגט די די זעקל פון געלט, ס'איז געווען אזויפיל געלט צו מאכן חתונה מיין טאכטער גיטל, און דערנאך איך בין געגאנגען אין די האטעל פאר שבת, און דערנאך איך בין געקומען צוריק נאך שבת, און איך האב געזוכט דאס און איך האב דאס נישט געזען, און די איינציגע מענטש וואס האט דאס גענומען, פראבעבלי, איך האב נישט געזען אבער פראבעבלי, וואס ער האט גענומען דאס איז געווען מיסטער וויינמאן, און איך בין געגאנגען צו מיסטער וויינמאן ער האט געזאגט ער האט נאר געוואלט געבן מיר אביסל צדקה איך וויל נישט זיין צדקה איך וויל האבן מיין געלט צוריק און ער האט עס גענומען ער האט געזאגט ער האט נישט גענומען אפשר קענט איר מיר העלפן רבי יחזקאל לאנדא די גרעסטע רב פון די גאנצע וועלט פון און די גרויסע רב פון טשעכאסלאוואקיע פראג אפשר קענסטו מיר העלפן. און די רב האט געזאגט יא איך וועל העלפן, לאמיר טראכטן אביסל און אלץ וועט זיין גוט, גיי געזונטערהייט אהיים און אלץ וועט זיין גוט, מינווייל די נעקסטע טאג איז געווען א קלאפ אויף די טיר און מיסטער וויינמאן איז אריינגעקומען, יעדע יאר פלעגט מיסטער וויינמאן אריינקומען צו נעמען א הכשר אויף די וויין, א הכשר מיינט צו זאגן אז די וויין איז כשר, און די רב דארף חתמ'נען א לעטער און שרייבן אז די וויין איז כשר, און ער איז אריינגעקומען און ער האט געזאגט צו די רב, שלום עליכם, איך בין מיסטער וויינמאן, יא, דער מענטש וואס דארף האבן א הכשר אויף די וויין, אז אלץ איז כשר. רב, איך האב געוואלט געבן אייך אסאך געלט, 500 דאלער פאר מעות חיטים צו געבן צו די אלע מענטשן, און דערנאך, דו ווייסט וואס, איך האב געהאט א משגיח די גאנצע צייט אין האנגערי, און נישט נאר איך האב געהאט א משגיח די גאנצע צייט דארט, און אפילו אין די וואגן אויף די טריפ צוריק, איך האב געהאט א משגיח אז קיין גוי זאל נישט אריין קומען און טשעפען די וויין ווייל דערנאך איז עס און דער משגיח איז געווען אייער תלמיד, יא ער האט אמאל געלערנט אין דיין ישיבה, און זיין נאמען איז ר' פסח, א גוטער משגיח, סאו נעם די 500 דאלער פאר מעות חיטים און שרייב פאר מיר אז אלץ איז כשר, און די רב האט געזאגט צו אים, אבער איך האב אביסל א פראבלעם, נישט נאר אביסל א פראבלעם, א גרויסע פראבלעם, וואס איז דאס? איך האב געהאט א משגיח, וועל, מיין, דיין, דיין משגיח האט מיר געזאגט נעכטן אז ער האט געהאט א זעקל פון געלט וואס דארטן איז געווען אסאך געלט, זייער אסאך געלט, און עימיצער האט דאס גענומען. וועל, איך האב דאס נישט גענומען האט מיסטער וויינמאן געזאגט. איך האב נישט געזאגט אז דו האסט גענומען. איך האב נישט געזאגט דאס. אקעי, דו זאגסט דו האסט נישט גענומען, האסטו נישט גענומען דאס. אבער אויב דו האסט נישט גענומען דאס, ווער האט דאס גענומען? איך האב דאס נישט גענומען, איך זאג די אמת, די ריעל אמת, די ריעל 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 אמת, איך האב דאס נישט גענומען. אבער האט דער רב געזאגט, אויב דו האסט דאס נישט גענומען, עס קען זיין אז עימיצער אנדערש האט דאס גענומען, אמת? יא, עס קען זיין אז עימיצער אנדערש האט דאס גענומען. און עס קען זיין, האט דער רב געזאגט, אז דער עימיצער אנדערש איז געווען א גוי. און אויב א גוי וואלט חס ושלום אריינגעקומען צו די וואגן, דאס מיינט אז ער האט געטשעפעט די וויין, און דערנאך די גאנצע וויין איז נישט כשר. אה-או, יעצט האט מיסטער וויינמאן פארשטאנען אז אויב די רב וועט זאגן אז די וויין איז נישט כשר וועט ער פארלירן אסאך מער געלט פון די געלט וואס איז אין די זעקל, האט ער געזאגט, רב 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 רב, איך האב דא, איך האב גענומען די זעקל פון געלט און אט איז די זעקל פון די פון די געלט, און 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 יעצט רב וועסטו געבן מיר א הכשר? איז דער רב געווען זייער קלוג? און דער רב האט געזאגט יעצט קען איין מינוט איין מינוט אויב דו אויב איך וועל שרייבן יעצט איטס נאט סאו סימפל טעיק איט איזי אקעי יעצט איך האב די זעקל פון געלט פיין גוט אבער יעצט ווי אזוי אפשר ביסטו א מענטש. וואס האט גע'גנב'עט די געלט אויף שבת, און אויב דו ביסט א מענטש וואס גנב'עט געלט אויף שבת, און דו קענסט גנב'ענען געלט און דו ביסט מחלל שבת, דאס מיינט אז דו טשעפעסט געלט אויף שבת, איז ווי אזוי וועל איך וויסן אז דיין השגחה איז גוט און די וויין איז געווען כשר אין האנגערי? דו ביסט א מענטש וואס זאגט א ליגן אז דו האסט נישט גענומען די געלט, און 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 דו האסט אפשר גענומען די געלט אויף שבת, איז ווי אזוי קען איך גלויבען דיר? האט ער געזאגט, אה! דו ווייסט וואס, פליז ראביי, דו מוזט נישט געבן מיר די הכשר, איך זאג דיר צו, איך האב גענומען די געלט אבער ס'איז נישט געווען אויף שבת, און איך זאג די אמת רילי, איך האב געהאט א גוטע משגיח דארט און ער האט געמאכט זיכער אז א גוי האט עס נישט געטשעפעט, פליז פליז, און ער האט אנגעהויבן וויינען, אזוי ווי א קליינע בעיבי, האט דער רב געזען אז ער רילי טוט תשובה מיט א אמת, האט דער רב געקוקט אויף אים און געזאגט, מיסטער וויינמאן, הער אויף וויינען, און דו ווייסט וואס, לעטס מעיק א דיעל, אויב דו וועסט נישט נאר געבן צוריק די געלט, איך האב די געלט, די זעקל געלט, אבער לאמיר זען אויב דו וועסט טון א גרויסע גרויסע מצוה, אזוי ווי, לאמיר טראכטן, וועלכע מצוה קען דאס זיין, הממ, איך האב אן איידיע, איך האב א פלאן, איין מינוט, איך האב א גוטע פלאן, אה! אויב דו וועסט טון א גרויסע מצוה און דו וועסט צאלן פאר די גאנצע חתונה פון ר' פסח'ס טאכטער וואס איר נאמען איז געווע איז גיטל, דערנאך דאס מיינט אז דו האסט טאקע תשובה געטון. האט מיסטער וויינמאן ארויסגענומען א טשעקבוק און ארויסגענומען א פען און ער האט געשריבען 12 טויזענט דאלער צו מיסטער ר' פסח דער רבי און ער האט געחתמעט זיין נאמען מיסטער וויינמאן און געגעבען די טשעק צו דער רב און געזאגט גיב דאס צו ר' פסח און אלץ וועט זיין גוט און ר' פסח און דער רב האט געקלונגען צו צו וועמען? צו ר' פסח. האלא, יעס, דאס איז ר' פסח'ס ווייב, יא, קען איך פליז רעדן מיט ר' פסח? נא, נא, יא, ר' פסח? האלא, ר' פסח? איך האב גוטע נייעס, איך האב זייער גוטע נייעס, ר' פסח, דאס רעדט רבי יחזקאל לאנדאו, דער רב פון פראג, טשעכאסלאוואקיע, יא יא יא, יא, איך ווייס, יא, דו ביסט מיין תלמיד, אמת, אמת, יא, און און דו ביסט געווען נעכטן ביי מיר, אמת, אמת, דו האסט געהאט אביסל א פראבלעם, גוד ניוז, ר' פסח, היינט האסטו נישט קיין פראבלעם, ווייל איך האב א טשעק פון 12 טויזנט דאלער מיט די גאנצע זעקל פון געלט. און אויף די אנדערע זייט פון די טעלעפאן ר' פסח האט דאס געהערט און ער האט געזאגט, רב, א גרויסן יישר כח, איך וועל גלייך קומען, איטס וואנדערפול ניוז, א גרויסן דאנק, איך וועל האבן אזא גוטע פסח, און איך בין ר' פסח, אבער איך וועל האבן א גרויסע פסח, יעס, מיין נאמען איז פסח, און מיין טאכטער וועט האבן אזא שיינע חתונה נאך פסח, מען דארף נאר געפינען פאר איר א חתן און אלס וועט זיין גוט, און אלץ וועט זיין, איך קום גלייך צו צו אייער שטוב, זייט געזונט, א גרויסן דאנק רב, עס האט מיר געמאכט אזוי צופרידען. און ר' פסח האט געזאגט צו די ווייב, זלאטע דוואשע, ווי האוו גוטע נייעס, ס'גייט זיין א גרויסע חתונה, 12 טויזענט דאלער האב איך, גיי איך קריגן פון די רב די טשעק. און ער איז געגאנגען, גענומען די טשעק, און געזאגט צו אים א גרויסן דאנק, און די רב האט אים געזאגט די גאנצע מעשה ווי אזוי האט ער געמאכט די געלט פאר אים, געגעבן אים די זעקל פון געלט, און ער איז געקומען אהיים און האט געהאט די שענסטע פסח פון זיין גאנצע לעבן, און לעט מי טעל יו א סיקרעט, נאך פסח האט גיטל טאקע געפונען א גרויסע תלמיד חכם פאר א מאן, און ברוך השם זיי האבן געהאט א גרויסע חתונה, און אלע מענטשן פון די שטאט זענען געקומען צו די חתונה, און אפילו מיסטער וויינמאן איז געווען דארטן, און די רב איז געווען די מסדר קידושין, מי אדיר על הכרמי, און אלע מענטשן זענען געקומען מזל טוב! מזל טוב! אוי די שמערי שיינע מעשה!